Molo, wamkelekile. Apha sine-function engu-f ka-x olingene no-x odityaniswe no-2 onyuswe ngesibini odityaniswe no-1. Le function le sinyanzela uba u-x abe mkhulu ngakuno okanye alingane no-negative 2. Ngoku thina kumele sichaze le function eguqulekileyo. Futhi into esizoyenza, sizozibuza uba sinyanzelele ntoni le function ukuba sisombulule kula maxabiso aka-x xa u-x emkhulu ngakuno okanye elingene no-negative 2. Kodwa masiqaleni ke ngokusombulula i-function le eguqulekileyo. Ngoku njengoba besibonile kulo mfanekiso wokuqala wee-functions eziguqulekileyo, siyayibona into yoba sisebenza nobudlelwane phakathi ku-y no-x. Apha mhlawumbi sino-y olingene no-x odityaniswe no-2 onyuswe ngesibini odityaniswe no-1. Apha wabe sofaka inani elithile kule ndawo ka-x, besinofumana ixabiso lika-y. Thina sifuna ukuguqula le nto sibe kwazi ukufaka inani elithile kule ndawo ka-y, sibe kwazi ukukhupha sifumane ixabiso lika-x. So ke ngoku masiyiguqule loo nto. Eyokuqala into esinoyenza ukuyenza uba sifumane u-x eyedwa yinto yokuthabatha u-1 kuwo amacala amabini. Ke sizoba no-y thabatha u-1 olingene no-x odityaniswe no-2, loo nto leyo inyuswe ngesibini. Ngoku into ke esinoyenza ukwenza uba sisuse lo squared ongapha sekunene yinto yoku-square root-a, yinto yokufaka kwi-square root yonke into kuwo amacala amabini. Apha ke masikhawulezeni sibuyele kule nto yokuba le function le besinyanzele into yokuba kwinto yokuba oo-x aba, amaxabiso ka-x makangadluli ukwehla ku-negative 2. Ke ngoku siyayazi uba le nto engaphakathi kule migca imigotyiweyo i-positive, kuba noba u-x lo engu-negative 2, le nto engaphakathi kwii-brackets izoba ingu-0 okanye izoba inkulu ngakuno-0, njengoba amaxabiso aka-x akadluli ukwehla, akadluli ukwehla, akabi mncinci ngakuno-negative 2. Ke loo nto yi-positive. Ke ngoku masibuyeleni kule nto yokubeka ama-square root kuwo amacala amabini ukususa lo squared ongapha ngasekunene. Ke sizofumana i-square root sika-y thabatha u-minus thabatha u-1, loo nto ilingene no-x odityaniswe no-2. Andithi into esifunayo, injongo yethu yinto yokufumana u-x eyedwa kwicala lakhe. Njengokuba ke siyayiguqula le nto, isekhona into emele uba siyenze ngoku kule ndawo. Njengoba besibonile ekuqaleni, sinyanzele amaxabiso aka-x ukwenza uba amaxabiso aka-x mawabe mkhulu ngakuno okanye alingane no-negative 2. Masiyicinge ngoku into yokuba singawanyanzela njani amaxabiso aka-y njengoba siyayiguqula ngoku loo nto leyo. Siyayibona into yoba ngokujonga isazobe eso, amaxabiso aka-y aqala ku-1 ukunyuka. Ngoku loo nto ingenxa yento yokuba le nto engaphakathi kule box esisanda ukuyibeka apha angeke ihle ngaphantsi ku-0. Loo nto izoyenza uba le nkcazelo le yokuqala ihlale ilingene no-1 okanye inkulu ngakuno-1. Ke xa incinci le nto, le nkcazelo yokuqala izoba ingu-1, kuba le nto engaphakathi kwi-box xa incinci izoba ingu-0. Kuloo nto singongeza lo 1 ongaphandle. Ke kumele sithi siongeze into yokuba amaxabiso aka-y kumele alingane okanye abe mkhulu ngakuno-1. Sibona phofu kwisazobe sethu into yokuba amaxabiso aka-y aqala ku-1 ukunyuka. Ngoku kule nkcazelo yesithathu singatsho uba u-y thabatha u-1 ulingene no-x odityaniswe no-2 unyuswe ngesibini kula maxabiso aka-y amkhulu ngakuno okanye alingene no-1. Yi-domain ke yethu le nto le ethi y, amaxabiso la aka-y amkhulu ngakuno okanye alingene no-1. Yi-domain ngoku njengokuba siguqulile ngoku le function yethu. Ekuqaleni i-domain yethu ibisesinyanzeliso esithi x, amaxabiso aka-x amkhulu ngakuno okanye alingene no-negative 2. Ngoku njengoba siyayiguqula le nto, i-domain ngu-y omkhulu ngakuno okanye olingene no-1. Ke ngoku masiyigqibezele le nto. Siyayibona into yoba i-square root sika-y thabatha u-1 thabatha u-2 ulingene no-x kula maxabiso aka-y amkhulu ngakuno okanye alingene no-1. Ke ngoku singayibeka kakuhle, singathi u-x ulingene ne-square root sika-y thabatha u-1 thabatha u-2 kula maxabiso aka-y amkhulu ngakuno okanye alingene no-1. Ngoku siyayibona into yoba U-y yingeniso yethu ngoku kule function. Sizongenisa ixabiso elithile lika-y ukwenza uba sibe kwazi ukufumana ixabiso lika-x. Ngoku i-inverse ngesilungu, ixabiso, i-function eliguqulekileyo lika-y lilingene ne-square root sika-y thabatha u-1 thabatha u-2 kula maxabiso aka-y amkhulu ngakuno okanye alingene no-1. Ke singatsho into yokuba impendulo yethu le, kodwa siqhela ukufuna impendulo, siqhela ukufuna ukuyichaza ngokusebenzisa u-x. Ke sizovela sitshintsheni u-y no-x, ngesitshintshe u-y no-a okanye u-k, akunamsebenzi, kodwa thina siqhela ukumtshintsha ngo-x. Ke apha sizothi i-function eguqulekileyo ka-x. Ke into esiyenzayo, sivela sitshintshe u-y ngo-x. Siqhela ukuyenza le nto, ungayilibali le nto kuba siqhela ukuyenza loo nto. Ilingene ne-square root sika-x thabatha u-1, kuloo nto ke thabatha u-2 kula maxabiso. Sizophinda sitshintshe lo y ngo-x futhi, njengoba besitshintshe lo y oseqaleni ngo-x, sophinda sitshintshe lo y ngo-x kula maxabiso aka-x amkhulu ngakuno okanye alingene no-1. Ke i-function yethu eguqulekileyo yile. Masizameni ke ngoku ukuyibeka kwisazobe le nto le sibhalileyo apha. Xa singenisa mhlambi u-1 kule function eliguqulekileyo, sizofumana u-0 phakathi kwi-square root u-1 minus 1, sizofumana i-0 apha, thabatha u-2, loo nto izovelisa u-negative 2 xa singenisa u-1. Ke loo nto izosibeka kwelina ilungu elingu-1 negative 2. Ke xa singenisa u-2 apha, sizofumana u-1 ngaphakathi kwi-square root apha, u-2 thabatha u-1 ngo-1, kuloo nto izosinika u-1, thabatha u-2 kuloo nto, loo nto izosibeka kwelina ilungu elingu-2 negative 1. Xa singenisa u-5, sizofumana u-4 phakathi kwi-square root sethu. If i-square root sika-4 andithi ngu-2, kuloo nto sizothabatha u-2, loo nto isinike u-0. Ke loo nto izosibeka kwelina ilungu elingu-5 0 apha kuloo mgcalo olele ngecala i-x-axis. Ke inoba ke isazobe sale function esisanda ukusiguqula, inoba ke siza kuba nje. Masiyibeke kakuhle nje, sidibanise amalungu kakuhle, inoba ke izawuba nje. Ke njengoba besibonile kulo mfanekiso wokuqala wee-functions eziguqulekileyo, le migca le mithelekelwe kulo mgca lo esizawumfaka ngoku u-y ulingene no-x, y equals x ngesilungu. Lo mgca lo esimfakayo, siyayibona into yoba lo mgca lo wesibini uyafana nalo mgca wokuqala, qha ungaphesheya kwalo mgca lo ongu-y obizwa ngu-y olingene no-x. Elina ilungu kulo mgca lo wokuqala, siyabona into yoba xa u-x engu-0, u-y ngu-5. Kulo mgca lo wesibini sibona into yoba xa u-y u-0, u-x ngu-5. Sibona into yoba siwaguqule kanjalo amaxabiso.